Balipathar ahavar tokolangso kedam atovar kaheno parpik penajok rat atum kaningri. Karbi Anglong angkang thepia long chingthor piglopu non kachari bom BJP sarkar mati tim Karbi Anglong atum kaike ta ningjepon atokano along sitami chingthor piglopu ke mai meeting lapen kilika pora hodlote ningjepon sitami ka chingthor ke lapuson loma Sonthatsi Lakhain Korahini Sarupathar constituency ke parlo Balipathar ahavar tokolangso kedam atovar kaheno erajok rongarat atum kacheleng atovar kisung thedong binonglo atheke labangso atovar kacheleng atum Halloween inglong arat saide laswa potsi ajo pher lota chehelat nangko lapen kiso ki un e ahota laswa atovar si Celengpo lapen usumarlo kacharli sitami laswa towarsi celengpo apotsi tovara bang kimisen kaselam PG aphansi rat atum kaningri lapen laswa towar pherangki atum kahumri damahota inglong arat atum inoda bang phike uso mahang pathekji aporlo sita hemkonglong kacheleng un edet ajok aduk dopik sita sai jokje bai pensi bor a hospital an bananglo Lapen halaso atovar MLA Dr. Numol Mumin aprang selam pilo sita ki klem pinang ji ateng klem pipedet ajok rongarat atum non puta kisunga bangke jud un edadlo lapen kasilam anatovar ta hemkonglong ke the kacheleng pik ajok henu thu edlo puta hadak ke doarat atum chithan ponrinti News Report Public TV Karbi Anglong